Welcome back to the Mantok channel. Tabak bazar thani phaijak nai tangbadi tini angmui hate khaima rok ama jaga borok bo sabaila comment khaiye jaga rok sini baina aja phaijak rok boro jaga bo Amarpur ni Goa nai bedi bosak ha comment khai sabaila je phaijak rok tak bazar sok paile ha buskang bazar narok no hobai ko ang thang tango tak thangke nungnai mui kothok nagrang phaimani mui thwe samali ya kaile hangke ba tini bazar paile ha mui kothok nani hi tabok moboro bazar bo sabaila ja resibai tabok mui kothok nani phaimani miya snungla miya nagra snai miya baike sungja sini tak miya oro mai tong 50 taika no yang busur ke mabai comment khai sabaile sinyangla 50 ke smawo betau mui kothok nani thang tango saga kai thang tango bazar borok le bango palawo thalai rok mo phal tango bai bengra sosi katal wngkha bengra so nukha ba tak bengra so nai thang tango phaijak tabok bazar digi bonaya boha snainai nai tangmodi lei sok paile ha boha dogano tak boha tangnai tango busuk na nai tangmodi comment khaile busuk eji nakha tai tango godamasi nabaile ha tak jangnawi thangsnai bag naha yak chaglia bag manala ha tagaro kwtui rok nala ha kwtui nai thang tango tak kwtui nai thang boro jaga rok sabaile jaga resibai light changri rai nugui sibaina je phaijak rok le comment khai sati dekti sok paile ha rang rogra 100 roi ma ro sibu morok lamani oro tak thang to ha sok paini ha nowo tabok no phunuknai nowo sogui le tak begra so tomani kari tango te kaisa amo tambo gas ni silencer bono chosma tobla tak kwtui kholok tango thokna ha kwtui jaga nomo tamo chicken 65 getang sai tango thok sabaile nugui thok ringbai comment khai sati nakan narok jera malai phora kwcharnai comment share khai roke like subscribe khai narok malai phora charbai ni kha kwchak sung thoklamani getak mui sungrano miya mukmo ke getak le naibadi thokna hande thoya sabaile jang toraba kothok sara chagra ba mai getak mai chagra le asakna hingke like subscribe comment share khairok baidi khasi jara hor kam thobai jidi।